Jak do tego doszło, że z Grzegorzem pędzimy właśnie dwoma nowymi motocyklami? Grzegorz Road Glidem, a ja Street Glidem i to białym. Pamiętacie moją Elkę? Jeden test, ale 3 motocykle Harley Davidson. Zapraszamy na film, w którym, ale to za chwilę powiem. Cześć drodzy, ponieważ zawsze zachwalam naszą szczęśliwą rzeźbę, że jeżeli się ją dotknie, to ktoś kupuje motocykl, szczególnie Harley Davidson, tak było tym razem i kilka razy. Ja też dotykam dzisiaj. A zapraszam Was na specjalny film. Pokażemy Wam kilka modeli, które możecie brać pod uwagę przy zakupie. Co wybrać, co decyduje. Zobaczycie sami, które modele będą Wam się bardziej podobały. Pozdrawiam, a jak coś, to rzeźbę można dotknąć. No to jedziemy. Ale tym razem nie tym. Tylko tym razem pokażemy Wam Sportsterkę. O, tego. Bez owiewki, bez niczego, najmniejszy Sportster. Grześ, 2 słowa do widzów. Jedziemy, jest bardzo ciepło, gorąco, 32 stopnie. Jedziemy motorkami. Tak, Grześ jedzie. Ten taki motorek ślubowy albo komunijny. Tak. I drugi motorek Niekomunijny. niekomunijny, powiedzmy, że będzie ksywę mu zrobimy jaką, a przez to, że jest kolor, to myszka. O, to ja jadę myszką i myszka nie ma żadnej owiewki, mi będzie fajnie. I tak trzeba żyć, jedziemy. I tak trzeba żyć, jedziemy. I ruszyliśmy. Ja na tym Sportsterze. Jeżeli chodzi o niego akurat, to jechałem już kiedyś na Sportsterze Andrzeja, ale za chwileczkę powiem Wam szczegółowo. Zobaczcie, jak pięknie sobie ruszyliśmy. Ale zobaczcie też, jak szybko przyspiesza. I wiadomo, w mieście no tak naprawdę może nic nie będę mówił, będzie lepiej. A popatrzcie, jak prezentuje się pięknie ten biały Street Glide. Weź, jak wrażenia? Bardzo lekko. Bardzo lekko. A ten film dedykujemy wszystkim, którzy zastanawiają się nad zakupem motocykla, który wybrać, do czego. I może nie powiem niczego odkrywczego, powiem tak jak AI ostatnio odpowiada na pytania. Oczywiście to do Was należy wybór, który motocykl wybrać. Ale jeżeli chcecie od nas, jako od motocyklistów, użytkowników, osób, które jeżdżą dużo na motocyklach, się czegoś dowiedzieć, to powiemy kilka słów. Ja może powiem o Sportsterze. Jeżeli szukacie motocykla, nie wiem, chcecie się przesiąść ze ścigacza, chcecie mieć Harley'a, kiedyś jeździliście nakedami, ścigaczami i szukacie takiego motocykla, który, jak w pewnym polskim filmie, lubi to zdecydowanie polecam ten wybór. Nie ma żadnych owiewek, jesteście na powietrzu. Bardzo łatwy motorek w prowadzeniu. Wydaje się dużo lżejszy niż jest. Silnikowo bardzo fajnie, elastycznie. No i resztę powiemy więcej za chwileczkę. Tankujemy się, jedziemy dalej. Mamy do przejechania, powiedzmy, nie wiem ile tam dokładnie, 70 km. I coś będziemy wiedzieć, ale bardzo elastyczny i bardzo miły, fajny, lekki, bardzo lekki. A ja o Sportsterze powiem tylko tyle, tak jak Grześ powiedział, myszka lubi zapieprzać niesamowicie. Ale zobaczymy, potem wszystko powiemy jeszcze raz. Tak. Wracając do Sportstera. Szerokie opony, z przodu również, to robi wrażenie. Dobra sylwetka, sportowa. Pozycja, lekko nogi do przodu, lekkie pochylenie, ale naprawdę komfortowo jak na ten typ motocykla. Lubi wysokie obroty i ma niesamowite przyspieszenie. Więc jeżeli szukacie takiego motocykla, naprawdę Sportster jest dobrym rozwiązaniem. Poza tym, jeżeli lubicie jeździć nieosłonięci, bez owiewek, na powietrzu i delektować się tą jazdą, to też jest bardzo dobry wybór. Jest niesamowicie wyrywny. Wyrywa do przodu, chce jechać. Wiadomo, że tutaj nie mogę pokazać pełnej możliwości zakresu, ale jeżeli byśmy jechali na jakiejś autostradzie niemieckiej, na pewno by był bardzo szybki. Dojechaliśmy. Po drodze były zajebiste korki na autostradzie. Jak korki? Korki były letkie. Muzyka mi teraz gra w kasku. Elegancko. Głośno, ale fajna podróż.
fajna jazda, tylko lekkie korki były. Ja już zdążyłem zatankować nawet. Jesteśmy, powiemy, wrażenia jazdy szybkie. Wróciliśmy, znaczy przyjechaliśmy z Krakowa do Katowic. Tak. Jechałem tym motocyklem. To jest Street Glide nowy, komunijny, taki kolor. Tak, taki weselny, ślubny też. Ślubny, bardzo ładny kolor. Tak. Perłowy. Perła. Widać jak się mieni, tak. Tak. I takie szybkie spostrzeżenia jazdy. Jeździ bardzo fajnie. Prędkość, która nie przeszkadza, ta szybka mała, to jest 120. A prędkość autostradową, którą możemy jechać na autostradzie na 6, 140. Z tą szybką w takiej pogodzie jeszcze, ale są podmuchy wiatru. Czyli, a są takie szybki, które już do tego modelu, które można dokupić i są troszeczkę wyższe i podgięte. Myślę, że załatwi na pewno sprawę. Generalnie prowadzenie super. No, zobaczymy, porównamy z Road Glidem. Troszeczkę inna pozycja siedzenia. Tu jest troszkę inna kierownica. Bardziej krzesełkowa tutaj będzie na pewno. Kto co lubi. Dwie inne owiewki. Ramy są te same, silniki są te same, także one będą jeździć bardzo podobnie. Jeśli chodzi o silnik, super. A ja dodam tylko, bo jechałem tą pszczółką, ona po prostu jest dla Mickey osób... Mouse Sport. Tak, ona jest dla osób, które może chcą się przesiąść ze ścigacza, bo nie zauważą żadnej różnicy. Prawda? Tak. To będzie Harley, będzie po prostu, nie chcę powiedzieć, jeździł szybko. O. Nazwaliśmy go Mickey Mouse Sport, dlatego powtarzam, bo jest szary. Tak, ale jeżeli chodzi o osiągi, odkręcanie manetki jeszcze w trybie sport, w filmie trochę będzie tego, także do zobaczenia. Do zobaczenia. To teraz, kochani, bierzemy Street Glide'a. Biały, perłowy, nowy 2024. Poczekaj. Ściszamy sobie, bo ja nie lubię. Czekamy. Elegancko, leciutki do cofania. Jedyneczka i czekamy na Grzesia. No dla mnie wrażenia jakoś tak z tą kierownicą na razie dziwnie. Muszę się z powrotem przestawić po Road Glide. Ale na pewno jest duża widoczność, widzimy wszystko na zegarach. Ruszamy. Czego nie dopowiem teraz, to dopowiem potem w narracji, bo wiecie, że podczas jazdy to nic tu nie słychać. Lecimy. Grześ, patrzcie jak tu się prezentuje. Super. Jedziemy. No na pewno dla mnie teraz różnica jest w kręcaniu. Olbrzymia łatwość. Zasłonię sobie tylko to. No i jedziemy. I tutaj muszę niczym lektor w Shreku troszeczkę przejść na takie omawianie, ponieważ podczas jazdy doskonale wiecie, że nic nie słychać i niewyraźne jest to, co mówię. Po pierwszych metrach, to były pierwsze metry przejechane Street Glide'em. Tęsknię za białą Elką trochę, Łukasz to wie, jego tata, także przy okazji pozdrowię, ale co się rzuca od razu, powiedziałbym w oczy, ale nie, jeżeli wsiądziecie sobie na tego Street Glide'a, to jest bardzo zwrotny. Pomimo tego, że jakby owiewka jest przymocowana do kierownicy, co jest troszeczkę inne niż w Road Glide'zie, to on jest bardzo zwrotny. Patrząc na to, że na co dzień jeżdżę Road Glide'em z turpakiem z tyłu, tym maksymalnym, cięższym, to ten jest jak piórko, naprawdę. Jeżeli się ruszy po kilku metrach, jak widzieliście, od razu można sobie wyczuć ten motocykl. Tutaj pokazuję Wam w tej chwili, jak przełączam go na tryb wyświetlania mapy na ekranach. Jest to bardzo intuicyjne. Od razu pojawi się tutaj u góry Wam odnośnik do testu Road Glide'a, tego czarnego, który kiedyś już zrobiliśmy z Grzesiem. Oglądnijcie sobie, jeżeli chcecie się zagłębić. I co do Street Glide'a, jeżeli lubicie jeden reflektor z przodu, nowoczesną linię, te LEDowe migacze, które są na owiewce z zewnątrz, wyśmienicie wyglądają, i tą rozkładaną półeczkę, którą też będę tutaj zaraz Wam pokazywał,
to zdecydowanie jest motocykl dla Was. Jeżeli chodzi o silniki, to porównując go do Road Glide'a, czy do tego mojego nawet starszego Road Glide'a, to jest praktycznie ten sam, można powiedzieć, tylko jest dodatkowo tryb sport, w którym on reaguje bardzo zwinnie, bardzo szybko od razu na odkręcanie gazu. Ten sam tryb i te same tryby są oczywiście w Road Glide'zie tym nowym. Natomiast czym jeszcze się różnią? Lusterkami. Tutaj lusterka są z boku na owiewce i jak widzicie, według mnie widać bardziej panoramicznie, bardziej w lewo, w prawo trzeba się do tego przyzwyczaić w porównaniu do tych normalnych lusterek. O, a tutaj zobaczcie, jak pięknie prezentuje się Grzegorz na tym Road Glide'zie właśnie. Troszeczkę inne widzicie. Lusterka są inaczej. Inna ta półeczka. Proszę bardzo, nie wiem sobie otworzyć. Dodam tylko ze swojego doświadczenia, że oczywiście Sportster S był do czegoś innego, to są motocykle do czegoś innego i kupując motocykl zawsze zastanówcie się, do czego będziecie używać tego motocykla. Jeżeli potrzebujecie motocykl do miasta na krótkie odległości, to wybierajcie taki motocykl. Naprawdę, jeżeli zapytacie w salonie HD, my akurat dziękujemy całej ekipie salonu Harley Davidson Kraków Opolska za udostępnienie tych motocykli do testu, ale też dziękujemy za zarażanie pasją, ponieważ no ja osobiście zaraziłem się Street Glide'em 114 kiedyś i zmieniłem, okazało się później na Road Glide'a, ale też 114 na tym silniku M8. No zobaczcie, to są motocykle touringowe, największe do jazdy wygodnej, komfortowej. Jeżeli planujecie jeździć z pasażerką, jeżeli planujecie jeździć w dalekie trasy, ale to też ja nie skreślę, to też podkreślę, nie skreśla ich z jazdy po mieście. Ja jeżdżę non-stop. Zobaczcie też, w tym momencie na bramkach zapłaciłem, odpaliłem ten motocykl. Troszeczkę długo trzeba poczekać. Oczywiście on zapali, możecie jechać normalnie, ale na pełne włączenie się z systemu. To zauważyłem akurat podczas dzisiejszego dnia. Pewnie to nie jest uciążliwe, ale w tym momencie jak bar shield Harley'a miga, to jeszcze nie ma tych funkcji związanych z nawigacją i z innymi rzeczami. Pewnie kwestia przyzwyczajenia, ale muszę też przyznać, że w tak słonecznym dniu te zegary są bardzo czytelne i bardzo widoczne. A tutaj możecie zobaczyć, jak można regulować sobie właśnie strumień powietrza, w zależności czy jest Ci gorąco, czy zimno, nad kask puszczać, tak żeby nie było tych zawirowań powietrzem. Zobaczcie, jak ten z pozoru ciężki motocykl dynamicznie może przyspieszać. Jak robimy testy z Grzegorzem, to zawsze mamy deszcz i to popatrzcie, dzisiaj było 29, 31 stopni i znowu złapał nas deszcz. Szczególnie jak jeździmy właśnie tymi nowymi Road Glide'em i okazuje się, że Street Glide'em też, ale później już było super słoneczko. Powoli wracamy do Krakowa i może ja powiem od siebie. Jeżeli pragniecie kupić motocykl, wymarzony motocykl, to nie tylko z folderu, nie tylko na widok, ale przejedźcie się nim. Niedługo będą demo Harley Days w Chochołowym Dworze 27 i 28 lipca. Więc przejedźcie się, może będą jeszcze wolne terminy, może ktoś nie wykorzysta swojego terminu, to przejedźcie się wymarzonym motocyklem i zobaczcie, jak Wam się nim jeździ. Tutaj zobaczycie też za chwileczkę, jak zwinny jest ten Street Glide pomimo swoich gabarytów. Te gabaryty znikają i ta masa, jak troszeczkę się tym motocyklem pojeździ, ale wraz z prędkością. Zobaczcie, jaki ma mały promień skrętu. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to proszę łapkę w górę, subskrypcję i Wasze komentarze, ale też mam jedną prośbę. Jeżeli będziecie go oglądać i będziecie w Harley'u w Krakowie, to pozdrówcie ekipę Harley'a ode mnie, od Ediego, że oglądaliście ten film i pozdrawiacie. Dzięki serdeczne. Grześ, jak wrażenia na szybko? Super! Mógłbym tak jeździć i psuć paliwo do nocy. I może i w nocy też. I w nocy też. A co do porównania Street Glide, Road Glide, to myślę, że jeszcze opowiemy, ale wnioski jednym zdaniem, Grześ. Porównanie jakieś Tak. między tym a tym. Tak. Oczywiście inaczej wygląda czasza, to już każdy ma jakiś swój gust.
Moim zdaniem autostradowa prędkość na Street Glide jest ciszej, bardziej ochrania przed wiatrem. Być może jest, Ciut wyżej. siedzimy bliżej tej owiewki i troszkę jest lepiej. Tu ręce akurat dla mnie było troszkę za wysoko, można to wyregulować. I co jeszcze? I odczucie mam takie, że jak uderza boczny wiatr, to bardziej Street Glide odczuwa to niż ten. Tak, No takie ta- drgania że na ta kierownicy wielka. też, bo tam jest inaczej to Właśnie, zrobione. zauważyłeś Tak, to, że tak, takie ma uderzenia, nie? Tak. Ale obydwa fajne. To już kwestia, co komu się podoba. Tylko gust. Czy taka Ten owiewka, super czy i ten taka. super. Tak. Dzięki. A teraz jeszcze pokażę Wam Fat Boba, Pan Amerikę i tego Street Glide'a, na którym jechaliśmy. I teraz pozwólcie, że przejdę w tryb narratora. A tylko dlatego, żeby powiedzieć, że z trudem oddawaliśmy te kluczyki Maćkowi. Z trudem, naprawdę. Jakiś tajemny gość. A tutaj zobaczcie, jak się z Grzegorzem zastanawialiśmy, który z motocykli wybrać. I dołączam kilka zdjęć z tego dnia, a Was zapraszam na film, na konkurs, w którym możecie coś wygrać, zostawiając komentarz. Za chwileczkę link do tego filmu pojawi się na ekranie końcowym. Zachęcam do zabawy. A jeżeli lubicie motocykle, jeżeli coś Was jeszcze interesuje z tymi, którymi dzisiaj jeździliśmy, zadawajcie pytania w komentarzach. Odpowiemy. A ja dziękuję Grzegorzowi za dobrze spędzony i przejeżdżony dzień.